Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Богдан Анфиногенов тунсыкъяськонъёсыз сярысь вералоз. Вуыломы Палэзян фестивале. Тодматскомы ужрадэ лыктэм кибашлыосын, куноосын. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Яратӥсько учкыны футбол, то есть висисько «Спартак» Москва понна, футбольный клуб, примерно 11 аресысен ини. Али можно шуыны, мон уг тодӥськы, алама-а со, ӟеч-а со, вань мынам хоббиосы, кыӵе ке но увлечениосы, соос герӟаськемын удмурт культураен. То есть мон кызьы ке но быдэсак выйи со удмурт культурае, удмурт историе. Нош со сяна, тунсыкъяськонъёсыз пӧлын тани таиз ужез: вашкала туспуктэмъёсты люкан но соосты телефон ватсэт пыр буян. Озьы, Богданлэн верамезъя, вашкала тусъёс выль сямен улӟо. Интернетысь мон адӟисько вал туж трос колоризированной фотографиос, кыӵе ке но вашкала вуж фотографиос, и мынам йырам шуак сыӵе малпан кылдӥз, то есть милям вань кӧня ке сыӵе тоже тунсыко фотографиос, этнографической фотографиос удмуртъёсын, и кутски соосты буяськыны. Богдан Анфиногенов — кылбурчи, кырӟась, Ижкарысь Эшъяськон юртысь ӧнерчи. 27 арес. Вордӥськиз Пичи Пурга черкогуртын. Таӵе огыр-бугыр улонэн пиосмурт азьло ӧй ушъяськысал. Эшъёс интые книгаосты пе быръылӥ. Со дыре ик кылбуран но кутскиз. Ог 8-9 аресаз кылбуръёсыз инкуазьлы, пудо-животъёслы сӥземын вал. Но со сяна дано Пушкинлы. Со вал мынам сыӵе, можно шуыны, кумире. Басьтӥсько вал кыӵе ке но цитатаос, кылсярысь, «Сказка о царе Салтане», отын и то, что Пушкин тодэ вал француз кылэз, мыным туж кельше вал, тунсыко вал. Вот, ну, то есть, кызьы шуод, мон Пушкинлы кыӵе ке но одаос сӥзисько вал, вот. Мон ноку но ӧй вал активист, примерно 10-тӥ классын куке ми кылдытӥм рок-группа «Летопись» эшъёсыным, одноклассникъёсыным, мон кутски кырӟаны отын со рок-группаен, и со монэ бурдъятӥз, мылкыды мынам капчи луиз кыӵе ке но, и мон кутски но адямиосын, ровесникъёсыным туж умой вераськыны, мукет адями мон луи. Нош Ижкаре вуыса, нош ик востэм сямыз шӧдӥськиз. Озьы ке но, ӵапак со дыре пиосмуртлэн выль хоббиез кылдэм — удмурт кыл. Ӵапак удмурт кылэн тунсыкъяськемезлы луыса ик Богдан сцена вылын тодмо луиз. Тани со йыртэман, шузияськон, тэтчан, позыръяськон. «Амисовут» нимо пиослэн огазеяськонзы егитъёслэсь улонзэс пуштытӥз шуыны луоз. Мон туж урод вераськисько вал, али кӧня ке умойгес вераськисько ни. Вот, соку мон янгышен вераськисько вал падежъёсты, отын склонениосты да мар да. И вот со егитъёс, удмурт филологиысь студентъёс, егит пияшъёс мыным юрттӥзы соку вот удмурт дискотекаын, мон тодматски Петя Пушкинэн, вот Рома Васильевен. И соос сыӵе эшъяськыса веразы то, что давай, может, кырӟалод милемын ӵош со рок-группаын. Ну, мон соглаш кариськи. Со дырысен ини лыдъянтэм трос проектъёс, кырӟанъёс, клипъёс. Одӥг радэ со сцена вылын «Улапа лобой». Таӵе ним улсын быдэстэ удмурт кылэ берыктэм кырӟанъёссэ. Эшшо ми куспын толалтэ табере кыдёкын, ми котмом та зор улын, яратон сюлэмам пыӵамын. Мукет дыръя «Мурӝол андеграунд» ассэ нима. Вашкала кырӟанъёсты туала сямен улӟытыса сцена вылын кырӟа, рэп лыдӟе. Кылбур чуръёсызъя гожтэм кырӟанъёсыз — хитъёс. Тани «Суперудмуртъёсты» но басьтоно ке, егитъёс пӧлын со гимн эрге ни. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы суперудмурты. Юрты мыным, кылдӥзьым юрты, кто бы что ни говорил, мы суперудмурты. Нош войналы сӥзем кылбурезъя рэп сюлэмез вань улосчиосмылэсь бугыртэ. Тон вера, тон возьмат мыным дауре. Тон вера, тон возьмат мыным дауре, кызьы милямъёс вормизы, кызьы солдатъёс кошкизы вал фронтэ, кызьы соосты келязы. пиосмурт, дышетскемезъя историк. Ӝоген аспирантураын этнофутуризм сярысь гожтэм ужез йылаз-пумаз вуыны кулэ. Пӧртэм ӧръёсын тунсыкъяськемез ик котыраз трос калыкез кыске. Нош удмурт, ӟуч но мукет кылъёсты чуръёсаз чупрес герӟамез сокем зол мукет калыкъёслы но тунсыко луиз. «Айшет будущего» нимо бичетэзлы 2015-тӥ арын Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськон премия но сётӥз. Кылбур гожъян мон понна со огшоры ик хобби, малы ке шуоно мон кылбурасько, кызьы мон быгатӥсько. Мон ӧй дышетскы кыӵе ке но литературный институтын, филолог но мон ӧвӧл, и ваньмыз со вал, то есть книгаосысь, кыӵе ке но кылбур бичетъёсысь, то есть мыным кельше ке кыӵе ке но кылбур, кыӵе ке но кылбурчи, мон солэсь мар ке но басьтӥсько дыр, и, в принципе, мон уг тодӥськы мукет кыӵе ке но методэз, кыӵе ке но направлениез. То есть со мон понна хобби литература. Нош пиналъёс озьы ук малпало. Кылсярысь, Шундыкарын Богдан берло дыре кылбурчиос пӧлын яратоно ӧнерчи. Нош тани Шундыкарын кылдэм эшшо одӥгез тунсыкъяськон. Выль рок-группа «Малы ми» огшоры шутэтскон вадес кылдӥз, пе. Сцена вылын, вообще сцена, эстрада, ну, кыӵе ке но культура, эстрадной культура, крезьгур культура мон понна со кыӵе ке но идеальной дунне, кытын уло кылбуръёс, кырӟанъёс и мукет кыӵе ке но, ну, отын кизилиос. То есть со огшоры адямиос ӧвӧл ук, и, в принципе, куке мон султӥсько сцена вылэ, мон но мукет адями луисько, кыӵе ке но образ кылдытӥсько, и мон малпамъя, со ваньмыз естественно, озьы ик кулэ дыр. Идеальной дунне. Озьы асьсэлэн тунсыкъяськонъёссы сярысь вераны быгатозы таосыз но егитъёс, Палэзян фестивале пыриськисьёс. Палэзь тусызъя яркыт, горд ке но, шӧмыз чырс. Котькудӥзлы уз но кельшы. Но Ижкарын сизьымлы быдэ ортчись Палэзян котькуд ар ческыт емышъёсын куноятэ. Туэ пусйымон трос художникъёс вал. Суредасьёс сяна, дӥськут дизайнын вырисьёс. Тани тужгес покчиосыз гужем «Шундыкар» лагере дӥськут дизайн отрядэ вуылэм пиналъёс. Ӧнерчизы вӧзазы ке но, шӧдӥське, сюлмасько. Дефилее ӵем уг потало уго. Котьку мед пиштоз шунды, котьку мед пиштоз шунды, котьку мед пиштоз шунды. Марбиен котькудӥзлэн аслаз буйгатскон амалъёсыз. Ижкаре вуэм куноос нош тани Сыктывкарысь модая театр шуо: йӧно дэремъёсмес дӥсяськом ке, кепыранмы быре. Тылобурдоос сямен поръяны, пе, кутскиськом. Это всё по нашим каким-то мифам коми. Эта коллекция называется «Птицы Севера». Чем она отличается? Эта коллекция, каждая отшита, то есть в единственном экземпляре, вы нигде этого не найдёте. Она несёт какой-то величественный образ, то есть какую-то грациозность. Всё-таки птица севера, она особенная. Она, то есть, может противостоять каким-то холодам и каким-то климату особенному. Фестиваль Ижкарын ӝыны арня ӵоже кыстӥськиз. Мастер-классъёс, калык эктонъёс, концертъёс, котькуд нунал уно ужрадъёсын тырмиз. Тани, кылсярысь, этношулдыръяськон. Туж умой, туж шулдыр. Мон малпасько, азьлане та мероприятилэн кутсконэз гинэ, мон малпасько, азьланяз луоз ещё но шулдыргес. Мон шумпотӥсько татчы лыктыны но кылзӥськыны туала удмурт крезьгурез. Я сама из Республики Марий Эл, и вот сегодня буду исполнять хиты на марийском языке. Кинэ мынам адӟеме потэ вал золгес но, тани со мадьяр хан. Туж витисько вал. Туж умой, туж чебер, туж шулдыр. Туж яра. Мадьяр хан Палэзянэ вуэм куноос пӧлысь тужгес кыдёкысез. Россие вуиллям нырысьсэ, соин ик лэптэмынэсь. Быдэсто артистъёс вашкала гуръёсты, нош битбоксэз сцена вылын быдэстон со чылкак выль мар ке, пе. Нош сыӵе этно-шӧмъем стильзылы луыса ик куноос адӟем кармон луизы. Уго ӵапак аспӧртэм егит кибашлыосты, артистъёсты люкало «Палэзян» фестивале. Туэ соос пӧлын Марий Элысь, Комиысь, Бигер шаерысь адӟем кармон егитъёс вал. Палэнэ ӧз кыле асьмелэнъёсыз но, асьсэды йӧн-йӧн возьматӥзы. Богдан Анфиногенов артист сяна туэ ужрадэ выль сямен пыриськиз, со радъясь вал. Эшъяськон юртын уго берло толэзьёссэ тырше. Котькудӥз та егитъёс ас доразы кыско, шуэ воргорон. Быдэ вуэмъёссэ син адӟем потэ, пичиосызлы юрттэ. Кудӥз, может, гожъялоз отын «Привет» мар кариськод, то есть, конечно, мон сое игнорировать карисько, малы ке шуоно, мон тодӥсько, что со адями просто вераське оломалы, то есть непонятно мар понна. Нош вань адямиос творческие школьникъёс, кудъёсызлы реально вот кельше мынам творчествое, кырӟанъёсы, и соослэн потэ кырӟамзы, кылсярысь, «Супер удмурты» кырӟанэз. Но кызьы мон уг шуо сыӵе адямиослы, мынам юрттэме потэ соослы, мед соос удмурт культураез ӝутозы, удмурт ас валан мед будоз соослэн. Ачиз но пиосмурт интыяз пукыны дышемын ӧвӧл. Тунсыкъяськонъёсыз узыргес но узыргес луо. Кылсярысь, тани вотэсысь тунсыко огинъёс поэтъёсты огазеясь удмурт кылбурчи, солэн ужез. Мукетыз — вашкала но туала удмурт видеосюжетъёсты люкан MTV Удмуртия нимо огинын. Нош кылбуръёс сярысь ке, соос, пе, али шергес вордӥсько ни. Но выльёсыз вань ик, соосты ӝоген лыдӟыны быгатомы. Али Богдан электрон форматэн книга поттыны дасяське. Нош программамес йылпумъям потэ видеометафораен. Туала дыре уго мур пуштросо малпанъёсын адямиослэн улонзы ӵемысь та лэчыт чуръёсын кадь луэ, малпаськытэ но юан кус кельтэ. Инмар сётэ мыным выль шанс яратыны но улыны. Сбербанк сётэ мыным аванс, сиён ке но хоть басьтыны. И мар мон армие ӧй ветлы, воксё ӧй ветлы нокытчы. Ӝуа уксё но, сигарет но, ӝоген мон ӝуало ачим. Инмар черкын улэ шуоно, мон черк вӧзтӥ весь ортчисько. Мон ас поннам кирос понконо, аслым молитва лыдӟисько. Иже еси на небесех, и хлеб насущный дась нам днесь. Мынам пушкам улэ ожмек, нош гадь вылам чиля азвесь. Азъесим Iron Man дангыр, штрих-код но 100 процент коттон. Мынам гадям вань пичи гырк, нош сюлэмам Ижкар бетон. Бетон вылын изе пуны, нокин солы уз шуы фас. Яратыны но улыны Инмар сётэ мыным выль шанс.